Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam FM in cibai ka lo buk a si. Tuihni khalah theihkaunak lam thawn pehpar in kan rak ngaithlaknak caan si ding ih, Salai Peter Laldinthar ih nganmi Rinim le Kuakuai timi cabu sung ihsin ziang ruangah hiti vekin kan um ṭheu timi ngaithlaknak kan rak nei ding ih, keimah Rebecca Vansuimawi in ka rak sim ding a si. Ziang ruangah hiti vekin kan um ṭheu? Pakhatnak ah, ziangah kan mit kan ṭhep ṭheu? Kan mit tlunlam vun thawi lamah rang zet in a tlak tikah mit ṭhep ti a si. Kan mit kan ṭhep tikah kan mitmu tuamtu cu a vun ticiar in bal le hnawm kop thei lo dingin a vun hnulfai ṭheu. Cun kan mitmu tuahmawh thei ding le kan mitmu sungih lut ding thil pawl tla a rak kham lohli ṭheu. Pahnihnak, ziangah lu kan khawn tikah a pawng ṭheu? Thil pakhatkhat thawn kan lu kan khawng ngah tikah luvun ih tissue pawl an siat ih an thling, cutin kan khawnnak zawn cu a pawng ṭheu. Cucu kan taksa ih cell pawl in cuih siatnak zawn cu dam lohli dingin thisen kuat sinsin an tum ruangah a si. Pathumnak, ziangah kan khuasik hmul an tho ṭheu? Kan hmul tete pawl hi kan vun hnuai ih cell dip tete pawl ah an phun aw cio hai. Cuih cell tete pawl cu thahri fem tete pawl thawn an pehzom aw thluh. Kan khua a sik tikah kan taksa ih theihtheinak nerve thahri pawl in khua a sik ti thu cu thluak hnenah thu an than hai. Cuveten thluak cun thahri fem tete pawl cu com ṭheh dingin thu a pe hai ih, cutin an com thluh tikah kan hmul tete pawl cu dirhrinmi vekah an can ruangah a si. Palinak, ziangah mawtaw sungih ca kan siar tikah kan lu a zing ṭheu? Mawtaw tlan rero lai sungih ca kan siar tikah mawtaw a hling dan ih zir in kan taksa khal a rak cang ve. Asinain kan siarmi ca cu kan kut in cang loin a keng thei. Kan hna sungih thahri pawl cun kan taksa pum in a cang tiin thluak hnenah thu an than. Asinain kan mit cun zianghman a cang lo tiin thu an rak than ve. Cutikah kan thluak cun khuimi deuh ha dik sawn ke tiin awloksong in an um ruangah a si ti a si. Panganak, lungawi mitthli le riahsia mitthli. Kan lungawi le kan riahsia tik ih tlami mitthli hi an suahnak a bang aw veve nain a ti sungih ummi thil pawl hi an bang aw lo ti a si. Minung mitthli pohpoh hi mit tlunlam ih um glands ihsin suak an si thluh. Cuih glands pawl le mit vun hnuai ih um pipe fem tete pawl cu an pehzom aw thluh hai. Kan thin a ṭhawng sikhluksia tikah kan thin ṭhawng dan ih zir in nerve thahri pawl cun thluak hnenah thu an than hai ih cutin mitthli an rung tla ṭheu. Kan rilrawn tikah ziangah kan pumpi a awn ṭheu? Kan pumpi sungah rawl rial diptu bacteria le ti pawl an um ih bacteria pawl cun thli an suah ṭheu. Kan pumpi sungah rawl rial dip ding a um nawn lo tikah bacteria pawl ih suahmi thli datnguih pawl le ti pawl cu an khawng aw ih cutin awn a rung suak ṭheu ti a si. Pasarihnak, ziangah kan irh ṭheu? Kan ṭaang sungih um diaphragm le kan dang sungih um epiglottis pawl an ngerh aw ih thli rung lutmi pawl cu epiglottis in a rak kham ruangah cuih thli pawl cu khawng aw in awbawm vocal cord sungah an lut ih cutin irh awn a hung suak. Hiti vek ih an cannak san hi rawl dai tuk asilole sa tuk le thak tuk kan ei ruangah, rang tuk le manhlap tuk ih kan ei ruangah, rawl ei lai ah kan ṭong tam tuk ruangah, thlihrang lak ih rawl kan ei ruangah, rawl ei khawh vete kan leh ciamco ruangah tla an si thei. Hnar ihsin kan hip lutmi thli pawl cuap sungih an feh lai ah kan kaa ihsin kan dolh lutmi thli pawl cu kan pum sungah an rak lut ih cuih thli pawl cu kan kaa ah an hung kai sauhsal ruangah a si thei fawn. Irh cu amah tein a reh thei lo asile thawthaw loin um lawk, cini ei, vur hmawm, lau dingin tuah le taksa cangvaihnak neih ti vek tla in a zia umter thei. Tuihni ih kan rak ngaithlakmi ihsin kan theihkauhnak lam khalah siseh, tampi ṭhathnemnak in neihpi ding tiah ruahsannak ka nei. FM thazaang in pek ih in rak ngaisak ringringtu mipi nan zate parah lungawinak tampi kan nei, kan lungawi.